Pourquoi? Parce que chacun est créé à l'image de Dieu et il est profondément joie invincible. Je me permettrai donc de vous lire un texte intitulé « La joie » qui me semble comme une icône de cette joie invincible. La joie, elle est donnée, elle découvre la voie, elle me propose les prises nécessaires, mais à peine sensibles, pour être élevée jusqu'à respirer la juste place de la plaine des fleuves qui vont s'engloutir. Toute palpitation de vie m'est un chef-d'œuvre. Je regarde, je vois, j'entends le sens. L'évolution, ascension, la beauté, elle devient caresse, présente et avenir. La vérité, lumière, compagnon de lumière dans la lumière. L'azur de plus en plus où s'enracine la traversée de toutes les nuits, leur rivage. Rien n'enlève le goût aux germes d'une vie. La nourriture est devenue céleste. Tout se donne et pourrait se donner davantage. Je mesure des yeux et du cœur l'abîme en chaque force dans la marche où il va laisser place. Je regarde en bas, j'ai tant rêvé d'inviter à me suivre. Venez donc, c'est facile, la foi et l'énergie, l'amour, la découverte, l'espérance, un aller sans refuge. Le mouvement respire dans la montée sur la voie juste. J'oubliais. J'ai oublié, en la joie de graine, que se découvre elle-même le germe. Il attendait, il attend encore, que je lui laisse librement son espace. Oh, le pâle amour du guide a été un brouillard. Le germe grandit, me remplace et je découvre. Laisse le temps de la douleur puis de la solitude s'éteindre. L'inconnu neuf, la plénitude dont le nom qu'on effleure en chaque jour précise l'initiale. À découvrir. Se laisser découvrir autre. Le tout à fait autre, brise, toucher, silence, est à l'œuvre. Il s'est donné, se donne, et j'ai à renoncer au repos sans doute, à l'œuvre peut-être, au poème quand il allait se placarder, à la joie même d'être soulevé en la liturgie où l'instant de vie, d'eau vive et de vin pur persiste, dont les fruits de la terre ont ressenti l'appel. Si j'accepte, je laisse me remplacer le germe. Rien pourtant ne s'écroule, ne s'anéantit. Il est devenu, sur mes yeux, en ma bouche, qui j'attends. Car tu m'attends, me portes où je n'aurais jamais imaginé aller. Je laisse tout bagage et moi-même. Ce n'a jamais été un suicide, mon goût du risque. Je t'aime. Ta volonté se fait parente, éblouissante.
apprivoisé. Je me fais creux, attente. L'absolue nouveauté déjà est ta présence. Je n'en finirai pas d'arriver. L'amour est bien la porte étroite. Mon imagination, mon âme découvre le silence. J'enracine le corps et toute la matière dans l'humus, au-dessus des brouillards, puis des armes, quand la tristesse plonge. Ma joie est toute joie quand je regarde l'autre, l'écoute et lui permet d'aller et de grandir en autre, dont le parcours m'échappe. Je ne compare plus, j'accepte et je n'ajoute rien. Le oui aux raisons d'être de toute créature est le soleil de l'aube où mûrir. J'entends poindre un sourire, le recueille, le cultive. Il ira effacer les poussières du doute, les prétentions d'abîme, les soifs et l'ennui des charognards qui mangent les nuages sur la terre niée. J'émerge, et les vivants debout sont l'arbre de la vie intacte. Il va fleurir. Debout, dehors, grandis, va vers toi et regarde. Les multiples chemins ont traversé les nuits. Le rivage d'eau vive en sa beauté fragile attend, va triompher. Que le Seigneur nous donne le goût de la parole créée, liée plus ou moins à la parole incréée. Amen.